Amukela valanguteri varhandzi va Xitatwala Productions, ha mi amukela eka YouTube channel ya hina. Ni na ku tshemba leswaku kwalomu mi hi vonaka mi ri kona mi titwa mi pfukile ma ha pfukile corona virus a se hundza na n'wina emisaveni hikuva van'wani yi va tekatekile no va na ku tshemba ku ri ma ha hlayisekile. Ha ha ri ka level one of coronavirus vuvabyi lebyi nga khomisa matiko xivixivi. Ya hi nge ze hi lehisa ngopfu namuntlha hi to vulavula hi nchumu nyana wo koma swinene kumbe mi nge ni ku ni ya mi nge ni ku ni nge lehisi swinene. Hi ta va hi karhi hi vulavula hi second wave of coronavirus. Second wave of coronavirus swi vula ku ri ku na ku cinca ku kulukumba ngopfu mayelana na vuvabyi lebyi bya coronavirus. COVID-19 swi ti komba onge vanhu loko hi ri la ka level one vanhu va na ku rivala kumbe ku na ku tekela hansi kumbe va twa onge futhi mi nge ni ku ri 90% ya vanhu lava va nga kona sweswi va twa onge kumbexani vuvabyi lebyi bya coronavirus byi herile. Why? Because loko mo languta behavior ya vanhu since hi va ka level one ku na ku cinca ku kulu ende ku cinca lokukulu loku swi vula ku ri vanhu va le ku tshikatshikeni ka leswi a va fanele va swi endla kumbe ku landzelela swileriso leswi a va fanekele va swi landzelela ende loko vanhu va nga ha ri ku landzeleleni swi vula ku yini? Swi vula ku ri vuvabyi lebyiyani hi ku a byi helangi byi nga ha tlhela byi ti nyika matimba ma ni twisisa. So hi ku ya hi nkarhi lowu vanhu hi nga ka wona sweswi vanhu va nga tshika ku landzelela swileriso hi ku hetiseka hi ku ri normally vanhu vo mbala mask ne va mbala mask loko munhu a mbala mask i va a ri karhi a ya a i va a karhi a lava ku nghena a not edorobeni i va a karhi a lava ku nghena a vhengeleni. A dorobeni loko o ya a nga famba a nga mbalanga mask but because a vhengeleni va nge pfumeli a nghena i va a fika a ambala kona mask. Se swi vulaka ku ri coronavirus loko o lava ku yi kumakuma laha ndleleni a nga yi kumakuma because i vanhu va nga mbalangi mask vanhu a va ha sanitize mavoko and all this stuff. So ku na leswi va nge i second wave now second wave i yini? Hi leswiya swa ku ri vuvabyi lebyi se byi ya kha byi ya vuya hi ndlela yin'wanyana byi ya kha byi ya vuya hi mhaka a byi nga fambanga ende vanhu swileriso a va ha ri ku landzeleleni. Leswi vulaka ku ri loko second wave yi ta byi vuya kambe and second wave might lead to level 5, level 4, level 3 depending ka ku government yi decide yini hi ku langutisa statistics xa vuvabyi. So now ni sure ku un'wana na un'wana kumbe moni ku vo tala va n'wina mi swi twini ku na mahemihemi ya ku ri we are going back to level 5, van'wani va ku ri no, we are going to level 3, van'wani va ku 4, van'wani va ku 2 since hi ri ka level 1 va ku swi famba hi ti-gear. But then leswi swi endliwe hi vanhu. Why? Because vanhu a va nga ha landzeleri swileriso leswi ende loko vanhu va nga ha landzeleri swileriso ti-cases ta corona ti le ku tlakukeni, mafu ya le ku tlakukeni because according to stats now ku na over 19,000 deaths leti nga vangiwa hi corona hi ku ya hi statistics lexi xi nga kona and leswi swi nga humelerisa ni ka ti-government officials ma ni twisisa. And loko vanhu va ri ku loko ku ri na ku vilela swi vula ku ri swi nga dlina swi endla ku ri government yi tlhela yi teka xiboho xin'wanyana xa ku cinca ti-level va ku hi ya ka level yin'wanyana hi mhaka ku vanhu a va ha ri ku twisiseni ka level one. So the Premier of Gauteng u te u vulavule hi second wave. Loko a vulavula hi second wave hi laha vanhu va nga fika va nga ha swi twisisi kahle ku ri hi second wave ku humelela yini kumbe njhani kumbe government yi ta endla yini because i vule ku vanhu va nga expect-a hard lockdown leswi vulaka ku ri leswi va nga olovisa swilo va nga swi cinca se swi tikisiwa nyana hi mhaka ku ri. Se it's second wave ti-corona yi le ku ndleni ka swin'wanyana. Ivi vanhu va vhela va sungula ku haxa mahemuhemu ya ku ri no hi tlhelela ka level 5. Va nga se twa president a karhi a vula president ku ri no hi ya ka level 5. Loko president a nga vulangi nchumu hi nga tekeli ku fambisa xituka hi ku hayi hi ku hi twe premier a ku ri hi expect ma vona laha vanhu va twisisa ku expect a va vulangi ku ri mara a va languta statistics va ku expect-ani hard lockdown hi mhaka ku ri coronavirus yi ti nyike matimba kambe hi ku a ni se yi ti nyike matimba hikuva vanhu a na ha va ha landzeleli swilo. So lexi xi nga kona i ku ri loko president a nga vulangi nchumu ku ri lockdown swi lo njhenjhenjhe hi nga tekeleli ku fambisa xituka hi ku hayi hi ku va ri expect va ku swi rini hi ya ka level 5 ku huma vanhu va hemba ngopfu se va ku ri hi ya ka level 5 vanhu vo tala va ve va sungula ku chuha se van'wanyana ni vona un'wanyana hi ni hlangana na yena kha ku stokeni ka byalwa laha ka Tops a ku ri ha i se yi sungula ku vekela December hi ku i twe ku ri ve ri se hi tlhelela ka level 5 wa swi vona i twe munhu ende munhu loyi a ni swi tivi ku hungu leri ri kuma kwihi. Se na n'wina vanhu ti dyondziseni ku ri mi nga tekeleli ku twa swin'wana na swin'wana vanhu va hemba ngopfu. Se president tolo i ve ku huma article kumbe munhu i vuye a hlamula a ku ri a hi tlheleli ka level 3 kumbe level 4 5 a hi siza hi tlhelela ende leswi swi vula ku yini a ku se tekiwa xiboho xo ka tlheleriwa hi mhaka ku ri a va nga tsakisi hi ku languta tinambara ivi va ku se hi tlhelela ka level 3. So president hi ku ya hi president for now munhu ku for now ni nge vuli ku ri lembe ri ze ri ya hela but for now hi ku ya hi president a hi le ku tlheleleni ka level yin'wana ha ha ri ka level 3 according to the president. Hi yena loko ku ze ka level president a ku ri ha ri ka level liyani swi vula ku ri relax-ani mi nga zi za mi fambisa xitluka mi ku ri hi tlhelela ka level yin'wanyana. Loko ku ri ka u hembele wun'wanyana ku se hi tlhelela ka level yin'wanyana va ta n'wi byela ku president ri no a hi se tlhelela. But then before hi fika makumu leswi I think it should be a lesson ka n'wina lava mi nga ku bayizabayizeni mi tlulaku na swileriso na hinkwaswo hinkwaswo. Swi nga endla December hi nga yi dyi kahle loko mo qhubeka mi endla swona. Why? Loko mo ya mahlweni mi kha mi tlula swileriso coronavirus yi mi khometela yi mi khometela hinkwenu mi ta twa va ku hi December hi le ka lockdown yin'wana yo tika ngopfu. Ma swi vona hi December laha sweswi a mi fanele mi relax-a nyana mi ku loko siku December hinkwenu hi kota ku va na December liya ya kahle lava lavaku ku tlhelela makaya va tlhelela makaya ma swi vona December bya byona yi nandziha yi nandziha loko ri Limpopo. Se zamani nyana ku relax-a nyana mi tikhoma nyana ku ri just in case government yi nga cinci miehleketo December yi ku ri hi dya December hi ri ka lockdown yin'wana kumbexana vo level 4 or 5 ma swi vona. Se xa kahle ku n'wina mi endla yini mi dzika mi mbala ti-mask mi ti sanitizer mi endla hinkwaswo hinkwaswo swileriso leswiya na social distancing ya loko mi vona munhu a mi tshunelela ni mi ku tshe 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 murahu heyi a kuma se tlulele hi coronavirus swi kha i nga swi tivi ku swi humelela kwini ende hi leswi swi nga lavekeki sweswo. Mara other than that a ni lava ku ta mi hundzisa nyana kwalano loko a ri mina sagwadi wa ka 85 ni ngo ni ku ni ta mi siya kwala hi ta tlhela hi hlangana nakambe ka video leyi landzelaka maybe ka going local kumbe ka swin'wanyana a ni swi tivi mara ni ngo ni ku ri ni gemeta kwala ya mina na n'wina namuntlha inkomu.